Tabok aroni jukar rok, jukar bwrwi rok, entertainment khainai rok. Buma bodol hai khe bwrwi bodol, A group tei B group o thwngmani jorao mwsawi phunuknai aroni audience rokno, hai khe bo aroni dorshok rokno mwsawi phunuknai rok, aroni bwrwichwk rok, jukar bwrwi rok, jukar bwrwichwk borok kok sanai. A dress omo hai kandi, omo hai chumdi hwnwi sabo dagi borokno. Chwng abo to, chwng borokni sinimung nainai, kami borok tei borokni mung aswkno silinai. Nini para boro? Manika o. Manika nino. Mung sadi. Anita Devi Jamatia. Mo sabo nono kanri? Ang nije nije kaina o ta. Amra ni bwsai ni se kana. Dress to bwsai ni ne, abale sot ke ani ta. Kasle ke bwsai ni ta. Khogwi de chumui phai. Bwsai ni bo tani khognai bo. Ya, chumui thani sauna. Bono sa sai ko, a isai chumui phai la ko. Nang ke? Ani bumung de, Madhubala. Manika ni no? Manika ni no. Nono sabo aswk kolom ma jaro ro morok chum. Makha, ani dorok khai rw bai laha ko ano. Sita mwrwng nai phai hi si, borok si. Bwsa kotor phai hi mwchang roi roi rw lai laha. Hwnkhe phorok de na tamo? Omo di nai thethani no phorok swnai na lai laha. Subjaya na mo? Subjaya, omo di nai thethani se. Themani se na? Subja hing tongo na? Subja phai. Nwng khe? Ani bumung Gopi Lakhi. Manika ni no? Manika ni. Nwng khe mai ma chum na? Ang khe chum ni. Ja muchung mani. Nini? Ani bumung khe Buddhaswar Jamatia. Ang khe B group ni omo tongo ta, yang ding khobwi rwjago. Ye, chwng khe je paima digi mwsanai. Chwng mwsawani si target chini. Luku songroi rwo hwnkhe. Paima digi bo mwsasinai, sema digi bo mwsasinai chwng. Ama Punjabi kasui sabni. Omo de. Bwsaini de. Bwsaini hako hai choi phai ho. Saya. Ha? Saya bono. Tan sanai bo. Mwsawani bata hwnkhe bo. O hakhe ma mwsanai phangkha. Omo bai mwchang nai nai khakai choi phai phai. Nila silai bali bali thong ha. Hwnkhe manai kosono tawi bal phaijak khe chwng khamo. Nini bokhorok khna, khna kwrwi de. Tong bole. Bole. Ang ma tulu de nai si. Belai buri se phano belai khasu kotor kha, belai. Nwng khe tamo, tamo? Ani bumung khe Roton Jamatia, oro Manika ni no, Lukula alka phano para ni no. Hwnkhe nono bo mwsathani nugo. Mwsathani, mwsathani tak joto ani bai basui rok ma kwlaio, abo borok bai ano rihojak jak laha, hwnkhe ang bo borok bai entertainment khlai phai laha. Oro bo kese kwplai ya, borok no bo phuti khlainai, borok no bo phuti khlainai hi chwng oro entertainment ma khlai lai. Hwnkhe tamo hwnle o omo kwplai ni sini mwsa hwnkhe borok kha belnai, kese kha belnai, o haini bagwi chwng borok no joto no buthu khe phuti khlai yani bagwi lengya wngna twi jate. Paiya phano. Haini bagwi chwng khlai lai jala. Nwng sabono mane kwplai khaina muchung? A na B? Ang de. Jotono si kwplai khaya muchung. Kaisa sadi ta. Nini hamjwk rok tong? Jotono kwplai khaya muchungo. Twmani hwnmale. A group o, B group nini hamjwk rok tong? Kwnangnai hamjak ko. Bai no nanya ta. A group. Hamjwk yang bo tongo, yang bo tongo. Biyang nangkuk. Biyang group digi nangkuk. A o na B o? A ni bo tongo, B ni bo nangkuk. A ni bo tongo, B ni bo tongo, hamjwk. Nini sana kok kwrwi. Jai hok, chwng tabok first prize chwng phunuknai takhum. Chikon de kotor de. Omono, omo first prize maktham takhum. Omo keno maknwi, omo second prize ni, second, mane runner up ni prize omo maknwi, maknwi. Bazar ni demo sir? Bazar ni. Bazar ni na. Do. Chwng tabok first prize tei second prize yachak laimani, chwng bo. Koinai ang.